Yo maté a mi padre con un beso que nunca le di a nadie más. Ocurrió en una noche de Semana Santa en Sevilla. Cuando el incienso de las procesiones se mezclaba con el sudor de los secretos que no se dicen. ¿Y ahora? Mi sobrino de 5 años me mira con ojos inocentes y dice, papá. ¿Por qué Héctor no duerme en tu cama como los papás del cuento? El aire de Sevilla en abril siempre huele a azahar y a promesas rotas. Pero esa Semana Santa de 2023 fue la que me partió en dos. Me llamo Miguel. Tengo 32 años. Y vivo en un piso viejo del barrio de Triana. Con vistas al río Guadalquivir que se arrastra como un testigo mudo de mis pecados. Soy profesor de literatura en un instituto público. De esos donde los chavales te miran como si fueras un dinosaurio porque prefieres Lorca a TikTok. Pero no. No soy un mártir romántico, soy un hombre que ha aprendido a tragar su verdad como si fuera una espina de alcachofa. Punzante pero invisible. Todo empezó con la muerte de mi padre. O mejor dicho, con lo que dejó atrás. Mi viejo. Un ferretero de pura cepa. Con manos callosas de tanto martillear hierro y almas ajenas. Se fue de un infarto en su taller. Hombre de familia. Decían en el barrio. Pero para mí era un tirano con corbata de cuero. Me crió a golpes de ese hombre. Miguelito. Mientras mi madre. Dios la tenga en su gloria. Asentía con la cabeza baja. Sirviendo paella como si fuera un bálsamo. Tenía un hermano mayor. Javier. Que se casó joven con una mujer del barrio. Paula. Y tuvieron a Lucas. Mi sobrino. Ese diablillo de ojos verdes que ahora es el centro de mi mundo destrozado. Javier y Paula murieron en un accidente de coche hace 2 años. Volviendo de un viaje a Cádiz. Un camión. Una curva traicionera. Y de repente. Yo era el tutor legal de Lucas. El juzgado no lo pensó 2 veces, soltero. Estable. Familia. Pero nadie me preguntó si estaba listo para ser padre. Ni si mi corazón, que late por los hombres desde que era un crío escondido en el baño con revistas robadas, podía soportar el peso de una mentira más grande. Adopté a Lucas porque era lo único que me quedaba de sangre decente en esta familia de machos alfa que miden el valor en puños y cervezas. Y entonces llegó Héctor. Mi primo. El alfa de la familia. Como lo llaman en bromas que duelen. Héctor tiene 35. Mide 1,90 m. Y trabaja como entrenador personal en un gimnasio del centro. Es el tipo de hombre que entra en una habitación y el aire se espesa, barba recortada. Tatuajes que asoman bajo las camisetas ajustadas. Y una risa que retumba como un tambor en la feria de abril. Crecimos juntos en Sevilla. Correteando por las calles empedradas de Santa Cruz. Robando naranjas de los árboles y jurando lealtad eterna. Pero yo siempre supe que mi lealtad era diferente. A los 15. Lo vi desnudo en la playa de Matalascañas. Y algo se rompió en mí, no era envidia. Era hambre. Héctor nunca lo supo. O eso creía. Se mudó a Madrid hace 10 años. Persiguiendo sueños de ser fisicoculturista profesional. Pero volvió cuando oyó lo de Javier. Familia es familia. Miguelín. Me dijo en el funeral. Abrazándome tan fuerte que olí su colonia mezclada con humo de tabaco. Y desde entonces. Se quedó. Solo hasta que te estabilices con el crío. ¿Juro? Pero los meses se convirtieron en años. Y Héctor se convirtió en el pilar invisible de nuestra vida. Cocina mejor que yo, arroz con conejo que hace llorar de nostalgia.
Lleva a Lucas al colegio en su moto vieja. Y por las noches, cuando el niño duerme, nos sentamos en el balcón con una botella de manzanilla, hablando de todo y de nada. Lo que no cuento es que esas noches me matan. Lo miro hablar de sus conquistas, mujeres de curvas imposibles. Siempre folladas y descartadas. Como dice con esa crudeza andaluza, y siento un nudo en la garganta. Quiero decirle que su voz me eriza la piel. Que sus manos. Esas manos que levantan pesas como si fueran plumas. Me han tocado en sueños más veces de las que puedo contar. Pero no. Soy el tío responsable. El que lee cuentos a Lucas sobre príncipes y princesas. Omitiendo las partes donde el príncipe besa a otro príncipe. En Sevilla. La homofobia no siempre grita, a veces susurra en las miradas de los vecinos. En los chistes de la taberna. En el qué pena. Soltero a tu edad de las tías en las reuniones familiares. Lucas es mi salvación y mi condena. A los 5 años. Ya pregunta por qué no tengo novia. ¿Por qué mis amigos del instituto son raros? Le digo que el amor llega cuando menos lo esperas. Pero él ve a Héctor y a mí como un equipo inseparable. Somos los superhéroes. Grita. Y Héctor ríe, revolviéndole el pelo. Yo sonrío. Pero por dentro me desangro. Porque si Lucas supiera la verdad, que su tío sueña con besar a su tío Héctor hasta ahogarse. El mundo que hemos construido se derrumbaría como un puente romano bajo el peso del Guadalquivir. Esa Semana Santa. El incienso lo impregnaba todo. Las procesiones llenaban las calles de Triana con vírgenes de mantilla negra y nazarenos encapuchados. Un teatro de culpa colectiva que me calaba hasta los huesos. Lucas quería ver la Macarena. Así que salimos temprano. Yo con el de la mano. Héctor siguiéndonos con una cerveza en la mano. Como un lobo en manada. Mira. Papá. Héctor es como el costalero grande. Dijo Lucas. Y algo en esa palabra, papá, me atravesó. Porque para él. Héctor y yo éramos eso, padres. Un dúo improbable en una ciudad donde el flamenco llora por amores imposibles. Pero la noche del Jueves Santo. Todo cambió. Habíamos cenado en casa. Potaje de vigilia que Héctor preparó con un mimo que me ponía nervioso. Lucas se durmió temprano. Exhausto de tanto caminar. Nos quedamos en el salón. El televisor murmurando una saeta antigua. Y Héctor sacó una botella de Ribeiro que había traído de un viaje. Por los difuntos. Brindamos. Pero sus ojos se detuvieron en mí un segundo de más. O eso quise creer. Hablamos de la familia. De cómo mi padre nunca aprobó nada, ni el divorcio de Javier. Ni mi soltería eterna. Era su favorito. Miguel. Dijo Héctor. Y su voz se quebró un poco. ¿El listo? El que estudiaba. Yo era el bruto. Le toqué el brazo sin pensarlo. Un gesto inocente. Pero mi piel ardió. No digas tonterías. Eres el que nos mantiene en pie. Silencio. Luego. Él se inclinó. Y por un instante. Pensé que el mundo se acababa. Sus labios rozaron los míos, no un beso. Un roce. Como si probara el vino en mi boca. Perdona. Murmuró. Apartándose. El alcohol. No dormí. Me quedé en la cama. Con el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa.
reviviendo ese segundo una y otra vez. ¿Fue real? ¿O mi deseo lo inventó? Al día siguiente. En la procesión del gran poder. Lucas se soltó de mi mano para correr hacia Héctor, que lo alzó en hombros. Los vi desde atrás, mi primo. Fuerte y eterno. Y mi niño. Riendo al viento. Y supe que no podía seguir fingiendo. Pero el secreto ya estaba en marcha. Como una saeta que vuela hacia su cofradía. Los días siguientes a ese roce fueron un infierno disfrazado de rutina. Sevilla despertaba con el sol pegando en las tejas naranjas. Y yo me levantaba antes del alba para preparar el desayuno de Lucas, leche con cacao y tostadas con tomate. Como mi madre hacía. Él bajaba en pijama. Con el pelo revuelto. Y me abrazaba las piernas. Buenos días. Papá. Esa palabra me anclaba. Me recordaba por qué tragaba el veneno cada día. Héctor se unía después. Fresco de la ducha. Con el torso aún húmedo asomando por la camiseta. Café fuerte. No. Miguelín. Decía. Y yo asentía. Evitando sus ojos. En el instituto. Las clases eran mi refugio. Hablaba de bodas de sangre con los alumnos. De cómo el honor machista destroza vidas. Y ellos bostezaban o mandaban mensajes bajo el pupitre. Pero esa semana. Mi voz temblaba al leer los versos de Lorca, Verde que te quiero verde. Uno de los chicos. Un gitano de Triana llamado Raúl. Me pilló mirándolo fijo. ¿Profe? ¿Estás bien? Pareces fantasma. Sonreí. Solo el calor. Raúl. Pero era mentira. Era Héctor. Su sombra en cada verso. En cada imagen de pasión prohibida. Por las tardes. Héctor recogía a Lucas del cole. Volvían riendo. Con cuentos de parques y helados de turrón. Yo llegaba después. Exhausto de corregir exámenes. Y encontraba la casa oliendo a ajo y pimentón. Hoy paella valenciana. A lo bestia. Anunciaba él. Y Lucas aplaudía. Cenábamos en la mesa de la cocina. Con las ventanas abiertas al rumor del río. Héctor contaba anécdotas de su gimnasio, clientes que lloraban en las máquinas. Mujeres que lo invitaban a cenar. Pero yo soy fiel a la familia. Bromeaba. Y su pie rozaba el mío bajo la mesa. ¿Accidente? ¿Provocación? Mi pulso se aceleraba. Y cambiaba de tema, Lucas. ¿Qué has aprendido hoy? El niño era mi escudo. Con sus 5 años. Ya captaba las grietas. Una noche. Mientras Héctor lavaba los platos. Lucas me susurró, papá. ¿Héctor es tu novio? En el cole. Manolito dice que los tíos que viven juntos son novios. Me congelé. No. Cariño. Es tu tío. Somos familia. Pero sus ojos decían que no me creía. Héctor entró entonces. Secándose las manos en un trapo. ¿De qué cuchicheáis? Bribones. Lucas corrió a él. Y yo me excusé para fumar en el balcón, mala costumbre que retomé tras el roce. Allí. Solo con la ciudad extendida como un tapiz de luces. Me permitía odiarme. ¿Por qué no le digo la verdad? En Sevilla. Ser gay no es la horca medieval. Pero en mi familia.
En este barrio de ferias y toros. Es como confesar que quemaste la imagen de la Virgen. Mi padre me lo dejó claro una vez. Borracho en una verbena, los maricones van al infierno. Miguel. ¿Y si eres uno? Te mato yo primero. Tenía 14 años. Y esa noche me masturbé pensando en Héctor por primera vez. Con lágrimas mezcladas al semen. Héctor empezó a quedarse más. El alquiler en Madrid es un robo. Dijo una mañana. Aquí estoy bien. Y el crío me necesita. No protesté. Lo necesitaba yo. Pero la tensión crecía como la marea del Guadalquivir en invierno. Una tarde. Lucas se enfermó, fiebre alta. Tos que rasgaba el alma. Llamé a Héctor del gimnasio. Llegó en 10 minutos. Empapado en sudor. Y tomó el mando. Tranquilo. Miguel. Yo me encargo. Le dio el jarabe. Lo acunó hasta que se durmió. Y yo observé desde la puerta. Con el corazón en la garganta. Cuando el niño respiró tranquilo. Héctor se giró. Ven. Me abrazó. Y por primera vez. No me aparté. Su pecho era un muro de calor. Y olía a hombre puro. A salvación y ruina. Esa noche. Dormimos en el sofá. Vigilando a Lucas. Su cabeza en mi hombro. Su aliento en mi cuello. Gracias por todo. Murmuré. Eres mi hermano. Miguelín. Más que eso. Sus palabras me perforaron. ¿Más que eso? Desperté al alba con su brazo sobre mi cintura. Y el pánico me invadió. Me levanté como un ladrón. Preparé café con manos temblorosas. Cuando abrió los ojos. Fingí normalidad. Pero algo había cambiado, sus miradas duraban más. Sus toques eran eléctricos. La familia notó. En la comida del domingo de resurrección. Tías y primos reunidos en el patio de la abuela. Con jamón cortado fino y vino de la tierra. Héctor. ¿Cuándo te casas? Preguntó la tía Carmen. Con su risa chillona. Él guiñó un ojo. Cuando encuentre a la adecuada. ¿O al adecuado? Bromeó. Y el silencio cayó como una losa. Rieron nerviosos. Pero yo palidecí. ¿Broma? ¿Confesión? Lucas. Ajeno. Trepó a su regazo. Héctor es mi papá número 2. La mesa estalló en aplausos. Pero yo vi el abismo, mi sobrino nos había unido en su inocencia. Y ahora nos ataba con cadenas invisibles. Esa semana. El roce del Jueves Santo se repetía en mi mente como un eco. Intenté alejarlo, salí con amigos del instituto. Un bar de Triana con copas de rebujito y flamenco en vivo. Pero mis colegas. Heteros de manual. Hablaban de tías y yo asentía. Vacío. 1. Pedro. Me clavó, Miguel. Estás raro. ¿Problemas con el crío? No. ¿Solo? ¿Familia? Mentira. Era Héctor. Su presencia como un imán que me atraía al borde. El viernes. Todo implosionó un poco más. Lucas dibujó en el cole, 2 hombres de la mano. Con un niño en medio. Somos nosotros.
dijo orgulloso al dármelo. Lo colgué en la nevera. Pero Héctor lo vio y se quedó quieto. Bonito. Chaval. Esa noche, después de acostar a Lucas, me enfrentó en la cocina. Miguel. ¿Qué coño pasa aquí? El crío piensa que somos. No terminó. Yo exploté, es tu culpa. Te quedas. Cocinas. Lo bañas. Le das alas a su fantasía. Él se acercó. Demasiado. ¿Y tú? ¿Qué? ¿Te molesta tanto? Su aliento olía a menta. Y por un segundo quise besarlo. En cambio, lo empujé. Vete a tu habitación. Se fue. Y yo me derrumbé en el suelo, sollozando como un niño. La casa crujía con los secretos, el tic-tac del reloj, el rumor del río lejano. Sabía que no podía seguir. Pero ¿cómo cortas el hilo que te une a tu Salvador? ¿Cuando ese Salvador es el hombre que amas en silencio? Las semanas siguientes fueron un baile en la cuerda floja, con Lucas como el funámbulo inocente. Sevilla entraba en mayo, con sus patios floridos y la feria a la vuelta. Pero mi mundo se encogía al piso de Triana, donde cada mirada de Héctor era una puñalada dulce. Él no se fue, como temí. Al contrario, se volvió más atento, compró billetes para el parque de atracciones. Planeó una excursión al Alcázar. Por el crío, decía, pero sus ojos decían otra cosa. Yo respondía con monosílabos, cocinando en silencio, corrigiendo exámenes hasta la medianoche para no cruzarme con él. En el instituto, la presión crecía. Raúl, el alumno gitano, me confrontó después de clase. Profe, en el libro de Lorca, el yerma quiere un hijo pero no puede amar al marido. ¿Eso es pecado? Sus ojos, duros como el azulejo sevillano, me desnudaron. No es pecado, Raúl. Es humano. Pero al salir, me topé con el director. Un hombre de bigote gris que olía a colonia barata. Miguel. Los padres se quejan. Demasiado, sensibilización, en tus clases. Manténlo clásico. Sensibilización. Por mencionar a Lorca. El poeta que sangró por amar hombres en una España que lo mató por ello. Me tragué la bilis y asentí. Lucas. Bendito sea. Era luz en la tormenta. Me pedía cuentos cada noche, el de los dos papás que vencen al dragón. Yo improvisaba, con Héctor escuchando desde la puerta. Su silueta recortada contra la luz del pasillo. Una vez, el niño se durmió a medias y murmuró, Héctor. Besa a papá como en las películas. El silencio fue ensordecedor. Héctor salió sin una palabra. Y yo me quedé con el libro en las manos, temblando. La feria de abril llegó como un vendaval de volantes y casetas. Toda la familia alquiló una, con farolillos y jamón colgando. Héctor insistió en ir, Lucas lo necesita. ¿Y tú también? Vestí al niño de chulapo, con pantalón corto y chaleco. Y yo me puse una camisa blanca que olía a plancha fresca. Héctor. En traje de linero. Era un toro en la plaza, mujeres lo miraban.
Pero él solo buscaba mi aprobación con un guiño. Caminamos por el Real. Con el bullicio de sevillanas y el olor a churros fritos. Lucas cabalgaba en los hombros de Héctor. Gritando ole. Y por un momento. Fingí que era real, una familia. No un triángulo de mentiras. Pero en la caseta. El alcohol soltó lenguas. Mi tío Paco. Hermano de mi padre. Se emborrachó con Fino y me clavó, Miguel. ¿Qué pasa con Héctor? Vive contigo como marido y mujer. ¿No será qué? La mesa se cayó. Las tías rieron nerviosas. Pero Héctor intervino, tío. No jodas. Somos primos. Cuidamos al crío. Punto. Su mano en mi rodilla bajo la mesa me quemó. Punto. Pero no era punto. Esa noche. De vuelta en casa. Lucas vomitó por los dulces. Y mientras lo limpiábamos, Héctor y yo nos rozamos en el baño. Sus dedos en mi cintura. Un segundo eterno. Lo siento. Susurró. No lo sentía yo. Al día siguiente. Solo en la casa, Héctor en el gimnasio. Lucas en una fiesta de cumpleaños. Me rompí. Llamé a mi terapeuta. Una mujer de Córdoba que cobraba poco pero escuchaba mucho. Miguel. ¿Has hablado con él? No puedo. Es familia. Es Todo. Colgué y me miré en el espejo del baño, ojeras como surcos en la huerta. Labios agrietados por morderlos. Recordé el roce del Jueves Santo. Y el deseo me dobló. Me masturbé pensando en él. En su boca en la mía. En sus manos rompiendo mi silencio. El orgasmo fue amargo. Como bilis. Héctor volvió temprano. Con una bolsa de frutas del mercado. Para el smoothie de Lucas. Se sentó en la cocina. Y el aire se cargó. Miguel. Hablemos. El crío. Nos ve como padres. Y yo. No me molesta. Su voz era ronca. Vulnerable. ¿Qué quieres decir? Él se levantó. Acorralándome contra la encimera. Que quizás no sea tan malo. Que te miro y... Joder. Miguel. Desde niños. El mundo se detuvo. Sus labios se acercaron. Y esta vez no fue roce, me besó. ¿Fuerte? Hambriento. Como si hubiera esperado una vida para eso. Respondí. Mis manos en su nuca. Su lengua explorando mi boca como un territorio conquistado. Duró minutos. Horas. Nos separamos jadeando. Con la frente pegada. Héctor. no. La familia. Lucas. Él negó. Que les den. Te quiero. ¿Primo o no? Primo. La palabra me heló. Éramos sangre. Tabú en esta tierra de cruces y procesiones. Pero el beso había abierto la caja de Pandora. Esa noche. Con Lucas dormido. Nos amamos en mi cama. Silencioso. Torpe al principio. Pero luego como un incendio en la Sierra Norte. Sus manos en mi piel. Mi boca en su pecho tatuado.
Nuestros cuerpos entrelazados como las calles de Sevilla en un laberinto. Al amanecer. La culpa llegó. Él dormía a mi lado. Pacífico. Y yo me vestí en la oscuridad. ¿Qué habíamos hecho? En el desayuno. Lucas notó, papá. Hueles a Héctor. Reímos. Pero era risa de locos. Los días siguientes fueron éxtasis y terror. Robábamos momentos, besos en la ducha cuando el niño jugaba. Caricias bajo la mesa. Héctor se volvió posesivo. Mi Miguel. Murmuraba. Yo florecía. Pero la sombra crecía. La familia olía algo, invitaciones escasas. Miradas torcidas. Una tarde. En el puente de Triana. Con Lucas tirando migas a las palomas. Héctor me tomó la mano. Hagámoslo oficial. Para el crío. Mi corazón latió fuerte. ¿Oficial? En Sevilla. 2 hombres con un niño. Sería escándalo. Pero asentí. Y por primera vez. Soñé con libertad. Hasta que el teléfono sonó. Era la tía Carmen, Miguel. Tu padre dejó una carta. En el notario. Para ti, Héctor. El mundo se inclinó. Mi padre. Muerto 2 años. Aún nos perseguía desde la tumba. La carta llegó como un mazazo en la nuca. Envuelta en papel amarillento y sellada con cera roja. Como un conjuro medieval. Fuimos al notario en el centro. Héctor y yo. Con Lucas en la guardería para no arrastrarlo al pozo. El despacho olía a madera vieja y tinta. ¿Y el notario? Un hombre flaco con gafas de montura dorada. Nos miró por encima de los papeles. De don Manuel Ruiz. Para sus hijos y sobrino. ¿Hijos? Incluía a Héctor. Que era hijo de su hermana. Pero la formalidad me erizó la piel. La leímos en silencio. Mi padre. Con su letra angulosa como un cuchillo. Había escrito, Miguel. Si lees esto. Es porque Javier se fue. Eres el último Ruiz decente. Cuida al niño. Pero no lo manches con tus debilidades. Sé lo que eres desde que te pillé con esas revistas. Si alguna vez tocas a un hombre, especialmente familia, te desheredo y maldigo. Héctor. Cuida de él como hermano. No como otro. La sangre no se traiciona. El final era un garabato, Dios os juzgue. Héctor arrugó el papel. Sus nudillos blancos. Ese cabrón muerto aún manda. Yo no pude hablar. Debilidades. Lo sabía. Mi padre lo sabía desde siempre. Y lo usó como un látigo póstumo. Salimos al sol cegador de Sevilla. Y el Guadalquivir parecía burlarse. Fluyendo indiferente. No cambia nada. Dijo Héctor. Tomándome la mano en un callejón discreto. Pero cambiaba todo. Esa noche. El sexo fue diferente, urgente. Casi violento. Como si quisiéramos borrar las palabras del viejo. Pero al dormir. Soñé con su fantasma. Señalándome con dedo huesudo. La bica CHA me empezó a hervir. En el barrio. Los rumores corrían como el viento de levante. Una vecina. ¿Doña Pepita?
Me paró en la compra, Miguelito. Héctor duerme ahí. Cuidado. Que la gente habla. Sonreí. Pero por dentro sangraba. En el instituto. Raúl me regaló un libro, Poemas de amor oscuro. De un autor gay andaluz. Para ti. Profe, Sé que entiendes. Lo escondí en el cajón. Temiendo ojos curiosos. Lucas. Inocente. Agravaba la de Nenen. Preguntaba, ¿por qué no os besáis delante de todos? Como los papás de Manolito. Le explicábamos con cuentos. Pero él insistía. Dibujando corazones alrededor de nuestros nombres. Héctor lo alentaba, pronto. chaval. Pronto seremos la familia perfecta. Pero yo veía las grietas, las llamadas ignoradas de la familia. Las invitaciones canceladas a las romerías. Una noche de junio. Con el calor pegajoso como una segunda piel. Explotó la primera fisura. Estábamos en la cama. Sudorosos después del amor. Cuando Héctor murmuró, quiero mudarme del todo. Comprar algo nuestro. Mi estómago se revolvió. ¿Y la familia? Lucas. Él se incorporó. Músculos tensos. Joder. Miguel. ¿Siempre el miedo? Tu padre está muerto. Somos hombres. Hombres. Pero en Sevilla. Ser dos hombres amándose es ser herejes en una catedral barroca. Discutimos por primera vez. No es solo miedo. Es real. Si se enteran. Nos quitan a Lucas. Él bufó, entonces. Seguimos escondidos como ratas. Se vistió y salió. Dando un portazo que despertó al niño. Lucas entró llorando, papá. Héctor se va. Lo abracé. Mintiendo, no. ¿Karine? Solo aire. Pero el aire se había viciado. Los días siguientes fueron tortura. Héctor volvía tarde del gimnasio. Oliendo a otras vidas. Yo cocinaba solo. Contando los azulejos del suelo para no llorar. En el puente. Solo con Lucas. Le conté un cuento inventado, dos príncipes que se aman. Pero un dragón de palabras los separa. El niño frunció el ceño, mátalo. Papá, Ojalá fuera tan fácil. La de Nenen creció con el verano. Sevilla se vaciaba. Pero los secretos pesaban más bajo el sol implacable. Héctor se volvió distante. Entrenando doble turno. Y yo me hundía en el trabajo, clases de verano para inmigrantes. Enseñando español a marroquíes que me miraban con ojos libres de culpa. 1. amé. Me confesó, en mi país. Ser como tú es muerte. Aquí. Libertad. Le mentí, sí. Pero no lo era. Lucas enfermó de nuevo. Esta vez otitis. En la consulta. El pediatra. Un amigo de la familia. Nos miró raro, Héctor. Sigues, ayudando. Bien por vosotros. El tono era ambiguo. ¿Y en el coche? Exploté, nos ven. Héctor. Todo el barrio. Él aparcó de golpe. ¿Y qué? ¿Quieres que finja? Te amo. Coño. Me besó allí. En el asiento.
con Lucas dormido atrás. Fue salvaje. Desesperado. Pero al separarnos, las lágrimas vinieron. No puedo perderlo todo. Esa noche, la VKCH alcanzó su punto álgido sordo. La tía Carmen llamó, reunión familiar urgente. Sobre el niño. Fuimos. Con Héctor a regañadientes. En casa de la abuela. En Macarena. Nos esperaban con crucifijos y café amargo. Mi tío Paco habló primero, la carta de Manuel. Sabemos lo vuestro. Es pecado. El juez nos avisó, si no paran. Quitamos la tutela a Miguel. El aire se espesó como el humo de un incensario. Héctor se levantó, vaya cojones. Espiando. La abuela lloró, por el alma del niño. Salimos destrozados. En el coche, Héctor gritó, tu familia es veneno. yo callé. Con el corazón en pedazos. Llegamos a casa. Y Lucas corrió a nosotros, abuelos vinieron. Pero no. Esa noche, Héctor durmió en el sofá. Y yo en la cama. Solo. Con el fantasma de mi padre riendo. La DNN me comía vivo, y me LNG en las comidas. HY sin sonrisas para Lucas. ChuNG las miradas. Quería gritar. Pero tragué. Hasta que un día. En el mercado de Triana. Doña Pepita me escupió, maricón. Contaminando al crío. Caí de rodillas. Con las bolsas rotas. Y el mundo giró negro. El insulto de Doña Pepita fue la gota que desbordó el Guadalquivir. Pero no el fin. Sino el principio del abismo. Volví a casa con las manos vacías y el alma hecha trizas. Las frutas pisoteadas en la calle como mis ilusiones. Lucas jugaba en el patio con un balón viejo. Y Héctor lo vigilaba desde el balcón. Fumando un cigarro que le deformaba la boca. ¿Qué pasó? Miguelín. Preguntó al verme entrar. No respondí. Me encerré en el baño. Abrí el grifo y lloré hasta que el agua se tiñó de sal. Esa noche, el Bin CLN estalló como una tormenta de agosto. Habíamos planeado una cena normal, gazpacho frío y tortilla. Con Lucas coloreando en la mesa. Pero el timbre sonó como un trueno. Era mi tío Paco. Con dos primos más. Caras de piedra y olor a colonia fuerte. Hablamos ahora. Gruñó Paco. Empujando la puerta. Héctor se interpuso, fuera de aquí. ¿No es momento? Pero entraron. Y Lucas se escondió tras mis piernas. Ojos grandes como platos. Por el bien del niño. Empezó Paco. Sacando papeles del bolsillo. El juez. ¿Tras la carta? Investigamos. Vecinos testifican, besos. Noches juntos. Eres un peligro. Miguel. Pervertido. Como tu padre temía. La palabra me atravesó como una saeta. Pervertido. Héctor rugió, cállate. Viejo. Somos familia. Y amamos al crío más que vosotros. Pero Paco no paró, amor de maricones no es amor. Lo quitamos. Mañana. Audiencia. El mundo se volvió gris. Lucas empezó a llorar, ¿qué pasa? Papás.
Papás. Esa palabra inocente fue el detonante. Me derrumbé en el suelo, sollozando, mientras Héctor los echaba a empujones. La puerta se cerró con violencia. Y el silencio cayó pesado como plomo. Él se arrodilló a mi lado. Abrazándome, no te dejaré. Pero yo ya estaba roto. AUNVOA Telit. Me quedé allí. Inmóvil. Mirando la mancha en la alfombra donde Lucas había derramado zumo semanas atrás. Un recordatorio de normalidad perdida. Héctor llevó a Lucas a la cama, cantándole una nana torpe. Y volvió con una botella de brandy. ¿Bebe? Tragué. El fuego bajando por mi garganta como castigo. Se acabó. Murmuré. Nos quitan al niño. Por mi culpa. Él negó. Furioso, por su homofobia de mierda. Lucharemos. Pero yo veía claro, en Sevilla. La tradición pesa más que el amor. Mi padre ganaba desde la tumba. Esa noche no dormimos. Caminamos por Triana en la oscuridad. El río negro como tinta. Farolas reflejando fantasmas. Héctor hablaba de abogados. De mudarnos a Madrid. Pero yo callaba. Telit. El beso del Jueves Santo. Ahora. Era veneno. Al amanecer. En el puente. Me apoyé en la barandilla, déjame solo unos días. Él protestó. Pero vio mis ojos vacíos y cedió. Te amo. Recuérdalo. Me fui al instituto. Pero dimití esa mañana. Asuntos personales. Escribí en el email. Volví a casa. Empaqué una maleta pequeña, ropa. El libro de Lorca. Un dibujo de Lucas. Dejé una nota para Héctor, protégelo tú. Eres el fuerte. Salí sin mirar atrás. El sol quemando como juicio divino. Pasé 3 días en un hostal cutre cerca de la estación de Santa Justa. Durmiendo poco. Comiendo nada. Llamadas ignoradas, Héctor. La familia. Incluso Raúl del instituto. Soñaba con Lucas gritando papá. Y despertaba empapado. El THT. El turning point se profundizó, un mensaje de Héctor. Audiencia mañana. Vuelve. Sin ti. No hay caso. Pero yo ya estaba en el fondo, caminé por las calles de Sevilla como un espectro. Pasando por la Giralda que se erguía impasible. Juzgándome. En una taberna solitaria. Bebí hasta el olvido. Un hombre se acercó, cuarentón. Ojos tristes. Gay declarado. Pareces perdido. Hablé. Por primera vez. Sin filtros, el amor por Héctor. La familia. ¿El niño? Lloré en su hombro anónimo. Y él dijo, la libertad cuesta sangre. Chaval. Pero vale. Esa noche. Toqué fondo, intenté llamar a mi padre. Como si pudiera exorcizarlo. Pero solo sonó el vacío. Al alba del 5.º día. Volví. La casa estaba en silencio mortal. Héctor abrió. Ojeroso. Barba de días. Gracias a Dios. Me abrazó. Y por un segundo. Reviví. Pero Lucas no estaba. Con la abuela.
Por seguridad. Explicó. Nos sentamos. Planeando la defensa, testigos. Cartas de amor disfrazadas de amistad. Pero el pánico me atenazaba. Si perdemos. Susurré. Él me besó la frente, no perderemos. La audiencia fue un calvario. En el juzgado del centro. Con ventiladores zumbando como avispas. El juez, una mujer severa de coleta, escuchó todo, la carta. Los testimonios de vecinos, escándalo moral. Mi dimisión. Héctor habló con voz firme, amamos a Lucas como padres. Uno biológico. No importa. Yo añadí. Voz quebrada, soy gay. Lo escondí por miedo. Pero no soy peligro. Soy su hogar. El juez pidió tiempo. Salimos al sol. Exhaustos. En el tranvía de vuelta. Héctor me tomó la mano bajo la chaqueta. Lo hicimos. Pero el Telit persistía, sabía que el veredicto podía rompernos. Esa tarde. Con Lucas de vuelta. Jugamos a fingir normalidad, merienda en el balcón. Cuentos. Pero el niño notó, papá. ¿Por qué triste? Le mentí con una sonrisa. Por dentro. El abismo me llamaba. El veredicto llegó una semana después. Como un rayo en cielo claro, custodia compartida. Pero con condiciones. Supervisión mensual. Dictaminó la juez por teléfono. Y terapia familiar. No por orientación sexual. Sino por estabilidad. Ganamos. A medias. Héctor gritó de alegría. Alzando a Lucas en el aire como un trofeo. Yo sonreí. Pero el alivio era frágil. Como cristal de Murano. La familia había perdido. Pero el precio era exposición, ahora. Todos sabían. El barrio susurraba. El instituto me llamó para hablar. Ese fue el preludio al clímax. Sevilla bullía en julio. Con sus verbenas y cohetes. Pero mi alma era un horno apagado. Héctor quería celebrar, cena en el rinconcillo. El más antiguo. Negué, demasiado pronto. Él insistió. Y cedí. Por Lucas. Caminamos al local histórico. Con mesas de azulejos y olor a salmorejo. El niño devoraba croquetas. Ajeno. Pero los ojos nos seguían, camareros guiñando. Clientes murmurando. En la sobremesa. Con tinto de verano. Héctor soltó, hablemos con la familia. Oficial. Mi vino se atragantó. ¿Estás loco? No. Es hora de decirlo todo. Volvimos a casa en taxi. El aire cargado. Lucas se durmió en el trayecto. ¿Y en el piso? Explotó. No más escondites. Te amo. Miguel. Di que tú también. Sus palabras eran fuego. Yo. Al límite. Grité, sí. Te amo. Pero mira lo que cuesta, casi perdemos al crío. Tú, oficial, nos hunde. Él se acercó. Herido, entonces. ¿Qué? ¿Vuelves a tragar? Me empujó contra la pared. No violento. Sino desesperado. Di lo que sientes. Todo.
Lágrimas mías, siento que te deseo desde niño. Que cada día sin tocarte era muerte. Que por ti mataría al fantasma de mi padre. Beso. Feroz. El clímax silencioso, no gritos. Sino confesiones en piel. No más silencio. Jadeó él. Somos libres. Pero el Cao Trao no fue solo nuestro. Al día siguiente, convoqué a la familia en la casa de la abuela. Venid todos, dije por WhatsApp. Héctor a mi lado. Lucas en brazos. Llegaron ceñudos, tíos, Tías. primos. La abuela al frente. Rosario en mano. Hablemos. Empecé. Voz firme por primera vez. Soy gay. Amo a Héctor. Somos los padres de Lucas. Punto. Si no lo aceptáis. Idos. Silencio de muerte. Paco balbuceó, pecado. La carta. Héctor cortó, el pecado es odiar. El viejo está muerto. Nosotros vivimos. La abuela lloró. Pero se levantó, si el niño está feliz. No era absolución. Pero era grieta. Discutieron. Gritaron, escándalo en Triana. Pero yo no cedí. Fuera los que no quieran. Algunos se fueron. Cabezas bajas. Otros se quedaron. Torpes, en fin. ¿Familia? El Cao Trao Pict esa noche. Solo con Héctor. En la cama. Nos entregamos sin reservas, cuerpos como mapas de Sevilla. Explorados sin miedo. ¿Te elijo? Susurré. Él, siempre. Pero el Cao Trao trae tormenta. Al día siguiente. El barrio estalló, WhatsApps de vecinos. Llamadas anónimas. Maricones. Os maldecimos. El instituto me despidió por imagen. Duele. Pero ya no telit, rabia pura. El Cao Trao fue un río lento. No un torrente. Sevilla en agosto es un horno de promesas quemadas. Pero nosotros reconstruimos con ladrillos de verdad. La familia se partió, Paco y los duros se distanciaron. Viviendo en IHN silencioso, oí que Paco bebió hasta el coma una noche. Murmurando, perdóname. Manuel. La abuela vino semanal. Trayendo dulces y abrazos torpes, el amor es amor. ¿Mijo? Curaba. Gota a gota. Héctor y yo empezamos terapia, no por arreglarnos, sino por soldar grietas. El terapeuta. Un sevillano de voz suave. Nos hizo hablar, de mi padre. De su Madrid huido por miedo a atarse. Sois primos. Pero el amor no pide permiso. Dijo. Lucas asistió una vez, dibujó nuestra familia arcoíris. Y el hombre sonrió. Chicos como vosotros cambian el mundo. El TRGA llegó sutil. Perdí el trabajo. Pero encontré otro en una academia privada. Enseñando a adultos, inmigrantes como Ahmed. Que ahora me llama hermano. El barrio nos escupió al principio, doña Pepita mudó. Pero Triana es resiliente, una noche. ¿En la taberna? Un viejo flamenco me dio la mano, bien por vosotros. Lorca estaría orgulloso. Héctor dejó el gimnasio tradicional y abrió uno inclusivo, clases para todos.
con banderas arcoíris en la puerta. Por Lucas. Dijo. El niño floreció, en el cole. Contó su historia a la clase. Y la maestra lo aplaudió. Tenemos dos papás geniales. Dijo orgulloso. No ganó medallas. Pero ganó paz. Nos mudamos a un piso más grande en Nervión. Con balcón al estadio. No lujo. Pero nuestro, fotos de Javier y Paula en la pared. Un altar a los ausentes. Las noches son nuestras, vino. Flamenco bajo. Cuerpos entrelazados sin culpa. Héctor me besa la cicatriz del hombro, eres mi alfa ahora. La chalan no es euforia. Sino quietud. A veces. DNN envuelve, un sueño con mi padre. Un WhatsApp de Paco ignorado. Pero lo enfrentamos, somos suficientes. Decimos. El DEAM queda en una tarde de otoño. Caminando por el Alcázar con Lucas entre nosotros. Él tira de nuestras manos, somos felices. Héctor ríe, más que el sol de Sevilla. Yo miro el cielo. Azul implacable. Y pregunto en silencio, ¿valió la pena el precio? Sí. Porque el amor verdadero no grita, susurra en los jardines eternos. Donde dos hombres caminan de la mano. Y un niño corre adelante. Libre. Y si alguien pregunta si maté a mi padre con un beso, quizás. Pero renací con él. Fin.